Manera ku nos a anunsiá siman pasá, nos a instituí un task force enkabesá pa Korpschef señor Arnhem, pasobra e task force banda di e tarea di limpiesa i mantenshon di nos sentro di siudat na Oranjestad i San Nicolas, ta bai tin tambe e responsabilidat pa bini ku un forma hopi strukturá, hopi konsistente di mantené seguridat den bario, atendé ku tur e retonan ku por tin ku ta kita tin bes e trankilidat ku nos kier den e bario. I pa e motibu ei awe nos a inisiá e programa importante aki kaminda ku huntu ku DOW, huntu ku City Inspector i huntu ku Selimar nos a inisiá e trabounan di limpiesa pero tambe den un mantenshon basta grandi ku ta tuma lugá awe kinanan dor di DOW nèt na e lorada banda di Zara pa asina duna tambe Un inicio na e mantencion mas grandi di trabounan cu a keda atras. Laga nos ta hopi sincero, durante ocho aña largo tabata tin tog un falta di atencion pa mantencion den nos comunidad, falta di atencion pa e limpieza, falta di atencion pa iluminacion, pa nos trottoirnan, nos camindanan, nos barionan. I n'e momentonan aki nos a kuminsá di e momento ku a kuminsá bishitá barionan a mira ku e trabou aki ta bai ta muchu mas grandi ku nos a pensa. E deterioro ta hopi grandi. Kaminda mes ku a wòrdu dechá den pasado a keda hopi abandoná durante e último añanan. Nos ta mira kamindanan ku nos tabatin kanchanan deportivo ta kai den otro kosnan nobo ku nos a pone durante e periodo di mi gobernashon anterior. Ya mas no t'ey. Nos a mira gazebonan ku nos a traha den barionan manera De Vuist, Johanna Morto, mashinnan pa train pa e siudadanonan adulto tambe a wòrdu neglishá. Ke men tin un trabou hopi hopi grandi pa hasi manera kolega Herdé a bisa poko dia pasá e retraso ariba mantenshon di infrastruktura na Aruba ta kore ariba un biyon florin. E no ta registrá na Banko Sentral, e no ta den niun jaarrekening, pero e ta e realidat si ora bo inventarisá kiko no a wòrdu hasí i kiko mester a wòrdu hasí na mantenshon di kareteranan, mantenshon di barionan, mantenshon di infrastruktura, mantenshon di iluminashon, un total di mas di un biyon florin na skolnan, na barionan, na kareteranan a keda atras i awor e gobièrnu aki tin un responsabilidat hopi hopi grandi pa na ta tur kaminda, den tur bario, den skolnan, den e sentronan di siudat pa nos por tuma bèk e rienda di e responsabilidat ku gobièrnu tin.